Джусойты Нафи, Хаджеты Таймураз ӕмӕ Джыккайты Шамилы мысӕн изӕр ӕрбахуыдта интеллигенцийы минӕвӕртты, зонадон кусджыты, фысджыты, студентты ӕмӕ скъоладзауты. Изӕр сорганизаци кодтой Национ музейы кусджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕй алкӕмӕн дӕр уыд раныхасы бар. Фыццаг рады йӕ мысинӕгтыл ӕрдзырдта профессор Плиты Гацыр. Уый лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта ацы ӕртӕ зындгонд гоймаджы царды фӕдыл, семӕ зонгӕ уыд лӕгӕй-лӕгмӕ. Плиты Гацыр куыд банысан кодта, афтӕмӕй Ирыстоны фысджытӕн сӕ фылдӕр не хсӕнӕй ацыдысты хӕрз ӕрыгӕттӕй, нӕ бафсӕстысты цӕрынӕй. Уыдоны нымӕцы Хаджеты Таймураз ӕмӕ Джыккайты Шамил. Райдайӕн Хетӕгкаты Къостайӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ фысджытӕ царды бонтӕй цухӕй ацыдысты. Цыбырдыстӕ царды бонтӕ. Абоны боны тыххӕй зӕгъдзынӕн уыимӕ иу рӕстӕгмӕ куырдты уыцы адӕймаджы ӕмӕ уыдонӕй алкӕцыдӕр хицӕнӕй райсгӕ стыр хъуыддӕгтӕ дзурӕг уыдысты ӕмӕ абоны боны уыдонӕй искӕй сфӕлдыстады взагыл схӕцӕм, уый фадат нӕй. Ӕмӕ цыфӕнды куы ауадзӕм, стыр конференцитӕ куы ауадзӕм, уӕддӕр ивгъуыд дзурӕг сты, сӕ номыл сты. Мысгӕ сӕ кӕнӕм. Мах ӕрибар амондатмӕ сӕ цы мысӕм кӕддӕриддӕр, уымӕн ӕмӕ, чи зоны, мӕ размӕ дӕр загътой, ӕз дӕр кӕм ӕрымысыдаин, фыссӕг нӕ мӕлы. Уазджыты хсӕн ма уыд Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймуразы хо Клавдия дӕр. Йӕ ӕфсымӕртӕй уый у сӕрыстыр, йӕ хистӕр ӕфсымӕр Джусойты Нафийы уый рахуыдта йе схъомылгӕнӕг, кӕстӕры та курдиатджын поэт, кӕцы йӕ рӕнхъыты ӕвдыста йӕ аив миддуне. Нафи Шамилы афтӕ загъта: Мӕнмӕ гӕсгӕ иунӕгидӕр характеристикӕ нӕй. Шамил у цӕстӕн рухс, зӕрдӕйӕн цин, хъуыдыйӕн цырв ӕмӕ сагӕйдӕр афтӕ уыдис. Нафи нӕ хъомылгӕнӕг ӕфсымӕр уыди. Махӕн не фсымӕр нӕ уыди, фӕлӕ уый ӕвӕццӕгӕн йӕ куы ахъуыды кӕнын, нӕ, уӕд абоны фӕсивӕдӕн уый ӕвӕццӕгӕн уыдзӕнис дӕнцӕг. Таймуразӕн та Хуыцау радта ахӕм курдиат нӕ, ӕмӕ йӕ курдиат сфӕкодтай тынг нӕ зыдта. Уымӕн мӕ йӕхи ӕрмдзӕф и поэзимӕ. Изӕр барӕсугъд кодтой рӕзгӕ фӕлтӕр, уыдон равдыстой музыкалон номыртӕ, бакастысты поэты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Мӕ цард, мӕ цин, мӕ сагъӕс кӕй ӕндавут? Куы бастӕла мӕ тых, уӕд-иу къуыппы афтид хоры нӕмыгау ӕрцӕудзынӕ хурбын сыджыты тых. Мӕнг ныфс, мӕ туг, мӕ удӕй хаст ныхӕстӕ, мӕ бӕллицтӕ, мӕ зӕрдӕйы фыдох. Уыдзысты Ирӕй иу бонмӕ мӕ фӕстӕ, зӕрнӕджы сидтау, талынг ӕхсӕв. Уазджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, ахӕм мадзал кӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ зындгонд гоймӕгты ном кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй. Гобозтагондӕ Гасситы Арсен информацион рауагъд абон.